بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الباب 11 في آداب الأكل والشرب абураб бакӀалде щун. ХӀакъикъаталда гьабги кӀвар бугеб бакӀ ккола, ще нилъеда кваназе малъулеб букӀиналъ ва нилъги къуй лъабго нуха гурел, 30 нухалъ кваналел чиги рукӀун гьаб заманаялъ. وينبغي рекъула أن يكون أكلك على نية التقوي به على طاعة الله تعالى, рекъулила дур кванай букӀине, цинги мун гьеб кванидалъун къувалъиялъул нияталда Аллагьасе тӀагӀат гьабиялда وعبادته, гӀибадат гьабиялдаги, чорхол шагьват цӀикӀкӀизе, кеп бусизе, гьеце цугидаб абун гуроха. Цинги, ويكون حلالا, хӀалалаблъунги букӀине, على ما سيأتي ذكره, гьелъул зикру нахъ бачӀизе бугелда релълъун, ай, цинги хӀалалалъул бицулеб бакӀалда. قال الله تعالى, яс абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل, ле русулал, كلوا من الطيبات, нужеца бацӀцӀадаб кванай, ай бацӀцӀадаб бензин нужеца тӀулеб киниги машинаялде жиб-жиб, цинги заправкаялда истихараби гьарун, макьил рукӀа, чӀумазул рукӀа, цӀалун дугӀаби рукӀа. Гурищха, цохӀо гъуба абизе хутӀараб жо бу لإيلاف قريشинги цӀалун, хавф, хавфилан лъабго нухаде. Цинги, гьелъила нужеца бацӀцӀадаб кванай, واعملوا صالحا, лъикӀаб гӀамалги гьабе. РухӀул баяналда хъвалеб бу щейила Аллагь цебе бахъараб كلوا من الطيبات, Къуръаналда жаниб щибго жо гӀадада гьечӀо, цебе бахъи, нахъе бахъи, фагӀил гьаби, мафгӀуллъун ккве, жиги-жуги танви кье, кьунгутӀи, жиб-жибалъулъ хӀикмат ву. БичӀчӀулеб гури, жиб-жибалъулъ хӀикмат ву. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, чияс лъикӀаб гьабизе кканани хӀалалаб ккуни кколеблъи. ХӀалалаб ккуни кколеблъи. Нужее къварагӀанани хъизан, агьлу биххизе, къусизе, хвезе, нуца гъозе хӀарамаласа хӀарамаб, хӀарамаласа хӀарамаб кье, гьебмаха биххулаго тушман вачӀиз кколаро ве. وإذا كان أكلك لله, дур кванай Аллагьасе гӀоло бугунани, فهو гьеб جدير рекъараб бу, بأن تقدم عليه غسل اليد, дуца гьелдаса цебе гьабизе кверал чури. Аллагьасе гӀоло бугунани, кверал чуризе кколила. Нилъер абула гьаб бугила цо кверал чуричӀого гьабураб хӀалтӀилан, цо хвараб хӀалтӀи бихьараб мах. Кверал чуриялъул пайдаги бу, хасго жакъа къуялъ азарго батӀа-батӀа вирусал ругеб махалъ, гигиенический рахъ, рацӀцӀалъиялъул рахъ халабунги. غسل اليد لقوله صلى الله عليه وسلم, сураялъ гӀоло: الوضوء قبل الطعام ينفي الفقر. Ай кверал чуриялъ тӀагӀамалда цебе, ينفي الفقر, мискинлъи тӀасинабула, وبعده, хадубехун, ينفي اللمم, ай жунунлъи, жундуз кквеги тӀасинабула. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугониги жинца жирни жо кванан, кверал чуричӀого, гьев чияс жив жундуз ккунани, жиндаго гӀайиб гьабейила, жиралде гӀаде ракӀарула гъол щетӀабиги жундулги, хасго жундул бичӀчӀулев гури. Гьел къасе къватӀив вахъулев вугони, кваналев цинги жирни жо кколеб бугониги, кверал рацӀцӀад гьаризе ккола, гӀемерал жало нилъеца риччан тулел, диналъул цӀуни гьабичӀеб маха тӀаде рачӀулел жало балагь. Нилъеда диналъ малъулеб буго, нилъ гьарураб къоялдаса нахъе сунат гьабиялдаса байбихьун, хӀажатханаялде парччи бусиялдаса байбихьун, кинабго нилъеда исламалъ малъулеб. Малъал къунцӀи, чурде, кинабго жо нилъеда малъизе рацӀцӀалъи хутӀун гьечӀо, гьеб махалъги нилъер русаби, шагьраби рукӀула, дол парашютист гӀадин рукӀула, пакетал ружанхъили тӀад гури. Я. Мусорале бусун букӀула. Белил гьединан, бевларелъидал. Нилъ ккола уммат назафаталдалъун, къираат цӀалиялдалъун аятал рещтӀараб, цӀалиялъул рахъалъги нахъе ккун ругел, рацӀцӀалъиялъул рахъалъги третий, четвертый миразда ругел. Гьеб букӀула дин тараб маха букӀулеб жо. وينبغي рекъула أن يكون على السفرة، فذلك أقرب إلى السنة. Суфрат ккола, ай чӀарбада тӀамураб жоялда кваназе рекъараб бугила. Столалда нахъ кваназе бегьунгутӀи гьечӀо, амма столалдасаги гӀодоб тӀамун кваназе беццараб буго. Ще? Суал: нужее кин бокьулеб? Эбелалде гӀагаридайищ нужее бокьулеб, эбелалдаса рикӀкӀадищ бокьулеб? Я. ГӀагарида кинасего бокьула эбелалда аскӀов вукӀиз. Хасго хун хадуб ккола нилъ чӀаго хутӀарама унго йиги анищин цо гьадинго йихьизе гӀагинаб. Нилъер эбел щий кколел? Ракьалдасан гурищ нахъун ругел? Я. Нилъ ракьалдасан рижарал чи. Гьелъ инсан ракьалде гӀагарлъанагӀан тавалдугӀ бугев вукӀун. 200 тысячали бусараб столги бугунани, цинги азарго батӀа-батӀиял хириял бакӀалги ругунани, дувад гӀодукӀун кванадулеб махалъ, азарго гъадаруги бугунани, 50 нусги, 50 гӀучӀги бугунани, асда хирургиланищ абилеб, ГӀабдуллагьиланищ абилеб, кин абилеб? Я. Кинахун абилеб? ГӀабдуллагьиланищ? Бищун хираб цӀар ГӀабдуллагь, ГӀабдуррахӀман, Аллагьасул лагъ абураб магӀна. Гьанже нуеца хал нилъ ккола Аллагьасул лагъза, лагъзадерида гьединаб жо рекъули? Ну, бегьизени гъо бегьунгутӀи гьечӀо шаргӀалъ, ну, рекъе-рекъунгутӀиги букӀула гьажуялъ. Нужедаги бегьунгутӀи гьечӀо шаргӀалъ, нужха цинги цоги формаги ретӀун гьечӀис. Гурищха, гӀаврат бахчара жо бугелдаса нахъе, ну, кин букӀаниги, имамзабазул, дибирзабазул жого форма букӀинарищха? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац, гьелъ гӀарац бугин абун бубудизе кколаро, нилъеда лъазе ккола нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи. БичӀчӀулев гури? Нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وكان صلى الله عليه وسلم, цинги, إذا أتي بطعام, яги إذا أتى жив вачӀараб маха битӀагӀамалдалъун, وضعه على الأرض, ракьалда тӀалъуланила ва ай суфрайги абунха. لأنه أقرب إلى тавадугӀалде гӀагараб гьеб бугила. Гьеб чӀухӀиялъе асбабулу жакъасеб къоялъ. Нилъеца дун чӀухӀарав гьечӀо, дур гьединав дуда кколхъ гьечӀоин абиялъе гӀоло. ЧӀухӀаралги нилъ ругел, щай хӀамида рекӀараб маха батӀияб напс букӀула нилъер, цинги жипалде рекӀараб маха батӀияб напс букӀула нилъер, акалде рекӀараб маха батӀияб напс букӀула нилъер. Цо мутагӀил вукӀана жех цӀалулев, мунагьал чураги, ал сагӀати къама гьал цӀалулев мах вукӀарав гъо. Гъос бицараб ккола Хасавюрталдеги вачӀун васас жиндие ака машина бусанил. Асул вас гьанже молодойха, гьанже хӀакимлъа жуги вахъарав вугев. Дов васас абуни, дада, жу мунгун акалде рекӀизе нечулин, щай гӀадамаз вихьани щиблен абили гурищха? Напс гьечӀого букӀулеби? Напс гьечӀого букӀизе ккани чи вукӀизе ккола Аллагьасул фаналъун, Аллагь гури цогидаб жо бихьуларев чи. Нилъер гьединаб состояние бугеби нилъер? Дир гьечӀоха. Нагагь нужер батани, гьев чияс дида абе, дица гьесдехун мугъ кьечӀо букӀизе. ГьечӀеб жо. Нилъ нилъер макъамаласан гаргадизе ккола. Бищунго нилъер кӀудияб унти бу, цӀаларав лъугьула, цинги Ибну ХӀажар гьавизе, Бухари гьавизе, цинги тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав лъугьула ГӀабдулкъадир Жилани гьавизе, цинги цо-кӀиго хӀадис лъазабурав лъугьулаха Бухари гьавизе, гьеб ккола нифакъ, цо кӀиабилебги, гьеб ккола хӀакъикъаталда чиясда живго лъангутӀи. Гьеб бегьулар. КагӀаб дуниял гӀаламат дун веццаниги, ГӀали-хӀажиясда, ГӀали-хӀажияв цӀикӀкӀун лъазе ккеларищ дир напсалде дун лъидал цӀикӀкӀун гӀагарав вугев? Лъазе ккелариле? Кколелъидал. لأنه أقرب إلى التواضع, гьалде гӀагараб гьеб бу. وكان يقول, жинца абулеб букӀана, صلى الله عليه وسلم: لا آكل متكئا, жинца вегун кколарила, ай, цо мугъчӀвай гьабунха, цо диваналде дувагьан мугъчӀвай гьабун, цо цо вукӀулев кинин кваналев, إنما أنا عبد, жив Аллагьасул лагъ вугев. آكل كما يأكل العبد, лагъ кваналев гӀадинан. وأشرب كما يشرب العبد. Лагъас гьекъулгӀан жинца гьекъезеги гьекъулел. Гьелъун нилъер авараг тӀадегӀанлъарав. Ще, чи гӀодовегӀанлъана гӀадамаз гъо кӀодо гьавула. Чи гӀодовегӀанлъичӀема къварагӀула гъосие крышаби. Материальный крыша, хъулухъияб крыша, цогидаб крыша, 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 гьема къварагӀулеб жо гъосие. Амма чияс жиндир напс гӀодобегӀан гьабунани, гъосие я кӀалгӀа букӀизе кколаро гъосие, я самолет букӀизе кколаро вуржулев гъосие, я катерищ доб щиб цо хирияб гама букӀулев, дубаса цӀа щиб дола доб къварагӀуларо гъосие, къварагӀулиле, я хъулухъ къварагӀуларо гъосие, жинцаго живго гӀодовегӀан гьавунагӀан, гъов чи Аллагьасде гӀагарав. Гьеб абураб ккола чӀахӀи-чӀахӀиял вализабаз, шайихзабаз Аллагьасде улел нухал ругила, тӀарикъаталъ нухалха хӀанкъариялда гӀадамал цоцалъ гьадинан, цо нух бугила чӀобого бугеб нух. Щиб нух? Жиндаго живго чи гӀодовегӀанавлъун вихьи. Гурищ вугех? Жиндаго живго чи гӀодовегӀанав вихьи. وقيل абуна, أربع, ункъо жо бугила. Цинги, أحدثت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم-асда хадуб жиб тӀаде бачӀарабха. الموائد, столал. والمناخل, цӀалкӀаби. Гьанже ни цӀалкӀун-цӀалкӀун нилъее кьула кинабниги сагъабщинаб жоги бахъун жаниса ханжо, ширишха. Цебе шириш гьабулан, певе ккеле гьечӀеб заманиялъ, абоял кквезе ккеле гьечӀеб маха шириш гьабулан. Гурищха? Ханждал, нилъее гьанже шириш кьуму сахар ккезе. والأشنان, ашнан цаби чуригиха, цинги ашнан аму хаса жуъана гъозул хӀалтӀизабил, والشبع, гӀурцӀиги. Гьеб бугила тӀаде бачӀараб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев: فليس كل ما أبدع منهيا. Киданиги тӀаде бачӀараб жоги бидгӀа кколаро. بل المنهي, нагью гьабураб жо ккола бидгӀа, تضاد السنة الثابتة, سنة ثابتة, чӀараб суннаталде противоречие гьабулеб. Противоречие гьабулеб гьечӀебгӀан заманиялъ, кинабго цӀиябщинаб жо бидгӀа, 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 бидгӀайин абунани кинав къазе ккола. Масалан, кин бугеб? Мавлид бидгӀалъун рикӀкӀулеб бугос, ва цо хӀукуматаб конференция гӀодокӀун вихьулев Къайсарха гьандин чалмаги къан, вай, а бидгӀа гуриби? Я. ЦохӀо мавлидалъе ша бидгӀа бачӀараб гуриле? Цинги абулеб буго хадубехун, щиб бугеха? Пуланаб жамагӀатилан, гьел жамагӀатал бидгӀаби ругин, амма жуго цо партияги гӀуцӀун ватулев, гъо партия щиб кколеб, бидгӀа кколарбигъо? Кинабниги жо шаргӀалда данде улеб, гьеб ккола бидгӀа, амма улареб жо шаргӀалъе жиб лъикӀаблъун бугеб, шаргӀалъул мурадал тӀуразарулеб, гурищха, гьеце цогидаб жо гъоб бегьунгутӀи букӀуларо. Гьеб гьаниб кинаниги имамзабаз хъвадулеб жо. Гьединго шаргӀияб амруги жинца бурхулареб, гурищха, шаргӀалдасан, цинги гьебги бидгӀа кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъецаги гьаниб столал какулел чи нилъ гуро ругел, амма гӀурхъи букӀине ккола жоялда жаниб цо, кӀиабилебги нилъеда лъазе ккола кинаб авлаяб рекъараб бугеб, гурищха? Кинаб авлай рекъараб. Цере ниж гӀисинаб маха чӀарбада килункаги тӀамулан, устулалги рукӀичӀо, кӀудияб хӀечги букӀана, хӀечалда сорокъ киналги кваналан. Гьанже жив-жив рикӀкӀун гъадаруги лъугьана, жив-жив рикӀкӀун рикьиги лъугьана, жив-жив рикӀкӀун унтабиги лъугьана, жив-жив рикӀкӀун рикьалабиги лъугьана. Цин гурищха, цинги русу жамагӀаталда гьуркьуб домаха букӀинчӀеб рикьи гьанже цо хъизамалда жанибха. Цо хъизамалда жаниб. Щиб абун? Нилъецаго асбабал гьаруна хӀалтӀизе нилъ рикьизарул. Цинги нилъее къварагӀун муццулъизе. ولا يقول абуларо, إن الأكل على الموائد منهي абуларила, столалда тӀад кванай какараб бугин абун. فليس كل مبتدع منهيا عنه, кинабниги цӀи бахъараб жо нагью гьабураб гьечӀила. БукӀарани самолетал ружизеги бегьилароан. Бегьиланищха? Цинги машинада рекӀунгине бегьилароан. Нилъеца абуларелъидал. وينبغي рекъула أن يحسن الجلسة, гӀодов чӀей берцинабизе. Рехе риччан бухдулги руго, бакьулъ кӀудияв гъадаругилъун. Данде ккули? Цо дашимас унтарав чи вугони, гӀузру бугонан, гьеб иш батӀаяб буго. Ще, цинги гӀузруялда аскӀов шаргӀалъ гъов чиясе захӀмалъи гьабулар. Гьаб нилъеца бицулебщинаб жо буго, чиясе миллатги кӀварги гьечӀеб мах. وينبغي рекъул أن يحسن الجلسة على السفرة, гъоб тӀамураб жоялда аскӀ гӀодов чӀей берцинабизе, في أول الجلسة, тӀоцебесеб гӀодов чӀеялъулъ, ويستديم, гьеб даимги гьабизе гьединан чӀараб куцалъ. Цин асда вегун, цин дасда вегун, цин нахъехун вегун, цин цевехун гьавун гьадин сорсодил вукӀинарил. هكذا كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьедин рукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинца абулевлъун. وربما, цинги جثا, أي جلس, للأكل على ركبتيه, кӀиябго накуялда гӀодов чӀуланил авараг. وجلس على ظهر قدميه, кӀиябго хӀатӀил цинги мугъалда гъува тӀад чӀуланила. وربما نصب رجله اليمنى, кванараб эхетизабун, гурищха, وجلس على اليسرى, квегӀалда гӀодов чӀуланила. ويكره, карагьлъула, الأكل والشرب نائما, кьижулаго кваназе. Цо аппетит буго, чу бусад аскӀоб буго устул, вигьа-вигьараб маха кӀалилъулев эмех хвайц. ومتكئا, цинги мугъчӀвай гьабунги. إلا ما يتنقل به من الحبوب, масалан, хӀубубал абун, гӀарабаз рукӀула фустукъал абун жух. Фустукъал абун жо рукӀула батӀа-батӀияб, гьев лъазе къварагӀанав МахӀмуд ида лъалагъуха, фустукъал. Цинги фустукъин абун гӀисинахъа цо горох гӀадинасе кколе, цӀулакьа-мулакьа банка жанихьан дансавде, дида гьанир рукӀигев лъаларан, дозул цинги рукӀула гӀемер, гьелъул интерес бугел чи ругел. Цо гъодинаб жуни хутӀизан. وليعزم على قلة الأكل, жинца къасд гьабилила дагьав кванаялда. فإنه لا تصدق نية الأكل للعبادة إلا بذلك. ГӀибадаталъе абун дуца абула нияталъ щвей гьабуларила гьелде гурого. БичӀчӀулев гури. Дица ният гьабуна гӀибадат къувалъиялъе кваназе, лигам чехь чӀезан кваназе кван, лигам кьижулев къуйнан. ГӀибадат кколеб буго? Я, кколар. Ва гьаниб дие абизе букӀараласан ккола. 80% дун столалда нахъа гӀодов чӀараб махалъ, нилъер гӀадамал кваналеб къагӀида ккола бищун какараб куц квегӀалъ. 80%. 80%-алъул 50% мутагӀилзабигих. БетӀер гьурун букӀула нижер стол нахъ гӀодов чӀараб махалъ левас кванаралъ кванай. Кин кваналеб квегӀалъ гьадинан? Гьаниб буго гъадару. Гурищха? Гьаб квегӀ рахъала бу асул чедлъун. Гьаб чекьула квегӀалъ бусун кванаралъухъе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «يا غلام، سم الله وكل بيمينك», дуца кванаралъ бусейин абун. КвегӀалъ кьейилан хъван бугеби? Кинха кваназе кколеб? Гьелъ дир гьари буго, гьанисан прямой эфиралда гӀенеккарал мутагӀилзабазеги, талихӀ батуни дун гӀемер гаргайзавугейин абун. КвегӀалъ кванал стол нахъа чи вуцӀцӀун кинха чӀелев? Гуриле, вуцӀцӀун чӀезеги бегьуларелъидал. Ниж 85-абилеб соналъ ккана Багьлъухъа СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадихъе, къуддиса сирругьу, Гьаб Хасавюрталъ цо мадрасалда вуго цӀаларав вас вуго гьанже, дов махалъ гьитӀинав чи вукӀинарищха. Ас абуна, жив вачейила цадахъин досухъе, вачана гьесав, гьитӀинав чи вукӀана. КӀалъи абунха догъос, нижгун лъаха, дир лъимал, кваназе абун, рачана устулал нахъе, цо гьитӀинаб стол вукӀана усул рокъоб. Ана бахӀарчияс, гьитӀинав чияс бегьун квегӀаб квер, гъапӀа мусун ккун ас асул квер. Нижедаги бихьана осхо бевлехъ. Же мунагьал чур иссе, бищун вахӀшияб жо ана кӀиго жо. Цо прическа абун вачӀиги, досе бетӀер кинабго къунцӀизе ккулан, гурищха, кинаб къунцӀизе. Бащдаб къунцӀун къачӀараб бегьуларун, ще цо хӀадис лъамукӀун дасда, цинги тӀубараб, я тӀубан кӀвай, я тӀубан телабра. Гурищха? КвегӀалъ кваналихьизеги бокьуларо. Гьебги кӀудияб нарушение букӀан. Гьанже ва мутагӀалимас гъоб бегьун улаго, нижеда хал лъана, гъосги къан ккуна осула. Асавун гъостани баларел дурас къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифица бицуланила гьитӀинав чи жив ХӀайбула ХӀажигун, довги камилал гӀадамасан чи, изну кьун вукӀарав, жив эменгун цадахъ анила досухъе. Гьанже гьитӀинав чияс жинца анила квегӀаб квер кванде бегьун. Дос кьав мачӀан гъуд жиндир кверда. Гьанже нилъер щиб бугеб, ниж цӀакъго адаб гьабулукӀун, дав квегӀаб кверда убач гьабизе лъугьине цо-цо муридха. Я. ЦӀакъав гьавизе гьедин гьечӀони, асие хъулухъ щвели щулар, асие хъулухъ. Эб щуларх. Ошда запӀа мусун кьав мачӀанила. Жинда щиб абурабха? Жинда кканила цӀа рекӀунин чӀибищин жинда гьанисехъ гьединаб. Доб къояласа нахъе квенде квер бегьулещинахъе жинда доб гъудги доб цӀаги рекӀеде щуланил. Доб гъудги доб цӀаги. Хелъ МухӀаммад ГӀариф къуддиса рукӀару ретӀел гьабулев чих. Портной. Досул ясалъул васас бицана, хӀежалани цадахъ ругеб махалъ, дос гӀисинал жодое гьавун букӀанила гурде квегӀалъул къвал халатаб, кванаралъул къукъаб. ГӀемерисев гӀисиназда лъаларо гъоб, дада, дагьалаб квер киб бугеб рачӀула гъоб батӀа бахъи лъачӀ, гъоза батӀа бахъи лъазе бугес. КвегӀалъул халатаб, гьанже халатаб кванараб букӀанила къукъабха. Кванараб букӀанила къукъаб. Цинги гьеб бицана Бахлъула СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица гъов мутагӀалимасе, цинги абун, гьаниб балагье, дир вас, гьаб квер бугила нахъе дубани чуруклъиялде бевлеб квер, гьаб кӀали бевлеб квер гурин абун. КӀали бевлеб квер гурин абун. Гьел гьаб нуца квегӀаб рахъалда гьаб челъуге. КвегӀаб рахъал челъураб махалъ, кьезе кьула кванаралъухъе. Сунги отделалда вугеб махалъ, къаде обед дир ана гъоза цадахъ гӀудукӀун, гъозия жал-жалазда абулаго кванарахъаллъе, кванарахъаллъе. Гурищха? Нилъеда кваназе лъалареб маха, нилъеца чие дагӀват кин гьабулеб? Гьабизе рес бугевиле? ДагӀи жо вукӀизе ккола мисалияв чилъун. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер буго гьелъул хӀакъалъулъ, щетӀан гурони кваналарин абуравги вуго, щетӀадалъун сипат гьабуравги вуго. Гьеб жо нилъее рекъон букӀине бусурбанчияс? Бегьуларелъидал. ГӀабдулхаликъ МухӀаммад абун Хьаргабиса кутакаласан лъикӀав чи вуана, ХӀумайд афандиясулги вукӀарав мурид. Мунагьал чурав Исуца бицулан, тӀарикъаталъул нухалде лъугьараб заманиялъ досила лъабго муцӀалъ квер мачӀалда гъорлъунил гьадиг абун, ругьунлъун тезе кӀоларого букӀун, лъабго муцӀалъ квегӀаб квер дос букӀанила туснахъ гьабун. Гьединан тарбия кьуна домаха рукӀарал муридзабаз, дол жакъа ругел дидасаги нужеясаги миллион нухалъ лъикӀалги дида рихьула. ГӀибадаталъеги рихьула, варагӀалъеги рихьула, такъваялъеги рихьула. Аб гӀелму гьечӀо гӀараб мацӀги лъазабун, публикаялъе цӀалулеб жо. Яги жайизаби гуккиялъе цӀалулеб, яги цо жайизабазе савабал хъван гӀарцал тӀалаб гьарулеб жо. Бизнес нахъасан гьабулеб жо, абу гӀамал гьабулеб жо. БичӀчӀулеб гури, кигӀан къадаралъ дица гӀамал гьабунагӀан абизе бегьула дида гӀалимчийин абун. КигӀан къадаралъ нужеца гӀамал гьабунагӀан, нужедаги абизе бегьула гӀалимзабийилан. БичӀчӀулеб гури. Амма цо расги лъаларев жагьилчияс мукъ гьечӀо гьавун, кверда убач гьабулев гьавун, хьитал церелъулев гьавун, авгин халатги ретӀун гьадигам цо кӀудияй цо бахӀари гӀадинан данде ккули? Кколар. Гъол нилъер рукӀине, гурищха, цо хӀусну зануялъухъ нилъехъ балагьун, ну нилъеда нилъего гьаклъи лъазе ккелари? Ккели ккелариле? Кколах. Гьеб буго нилъеда. Вилълъаниве букӀарав чи жаниве лъугьа. Мекежги тун, халгӀатги ретӀун, чухъаги киного лъугьин руго адаб цӀунесу гьабиз. ЛъалевчӀелъидал. Амма квегӀал кваналего вихьарма жуги абун бихьун хадув щив вугев? Я, гьеб махалъ гӀадамазул симпатия хисула досдехун. Цо чӀахӀиял гӀалимзабасан цияв вукӀуну дарс цӀалулев мутагӀилзабазе. Гьанже бухдул свакан рехеричан бухдулги. Цо чалмаги къан, халгӀатги ретӀун, цев ретӀун вачӀуну дарсиде. Гьанже мутагӀилзабаз гьоркьов вугеб махалъ, лъалел чи рукӀинарищха? Азда авги лъалев, азда авги лъалев, цин цода лъалев, унтарукӀи лъалев, бухдул унтарукӀи лъалев, дов чи вачӀараб мас абунила, гьанже бухдул ракӀарейилан. Дарс авун лъугӀараб махалъ дов чияс абула, имамин абулеб буго, олъун къадалас гӀодов гуртун чи хвани щибила букӀулебин хӀукмуйилан. Ас абу мутагӀилзабил бухдул рехеричейилан. Гурищха? О суалалъ лъан гъосда, гъов жагьил чи вукӀи. Гьелъ халгӀатги ретӀун, чухъаги ретӀун вачӀараб махалъ, лъецӀ гъос адаб гьамуни квегӀал кванадулев вихьараб махалъ гӀодов уртунула. ГӀодов уртунха, кӀали бегьулеб квер, кванараб квегӀаб лъаларев чиясул лъай щиб букӀул? БукӀулищ, вацал? БукӀулиле? Кидавцин букӀулар. Нахъе бегьулебги, кванде бегьулебги, чуруглъиялда бегьулеб квералда гьоркьоб батӀалъи лъалеб гьечӀунани, щиб гӀелму гьеб букӀиз кколеб? Я. Щиб гӀелмуха? Цинги нилъеда культура малъи лъугьула цо-цоял пятизвёздочный гостиницала. Нусги, гӀучӀги, гъудги бус, амма кӀали бегьулелъул къварилъи букӀулар. Амма цо гӀодоб уртараб тряпкаялъ устул бацӀцӀи лъугьани, о, культура хвезабулеб бугилан. Гьаб дур кӀали бегьулеб культура букӀиз кколариби? Я, кколари букӀизе? Гьаб кӀали бегьулелъул культура букӀиз кколарибиле? Я, кӀали букӀарабищ бегьуле? Гъоб тряпкаго бацӀцӀадаб батизе бегьуле, гурищха? Хасго хич-хичиял малъалги ругони гъура тунха. Гьелъ исламияб дин ккола рацӀцӀалъи, порядок, дисциплинаялъул дин. Гьеб кӀучуг гьеб дин насихӀат вуго. قال صلى الله عليه وسلم абуна: «ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه», гӀадамал лъимаца къвачӀа цӀезабичӀила квешаб жинди чехьалдасан гӀадинасеб. حسب ابن آدم لقيمات, гӀадамал лъимаде гӀелила лукъайматун кколеб дагьа-макъа жо, يقمن صلبه, жиндир мугъза-гьуд битӀун чӀез. Инсан дуниялалъул рукъове кваназе, вегизе, кепалъе витӀарав чи гурелъидал вугев. فإن لم يفعل, гъос гъов гьабулеб гьечӀони, فثلث للطعام, сулус ккола тӀагӀамалъе, лъабилъа цо бутӀа, وثلث ккола للشراب, гьекъеялъе, وثلث ккола للنفس, хӀухьел цӀеялъе. Ал-Имаму ШагӀранияс Анвару Къудсиялда рехсулеб буго цере рукӀарал гӀадамаз тасаввуфалъул агьлуялъ кин напс квегъулеб букӀараб абун. Мисалалъе босани, сразу цев лъулу голодовка объявить гьабизе, лъабабилеб къоялъ щиб бугеб, скорый помощь бихьана, асул муцӀикӀал тӀехет вахъахъун вачун ана, мунагьал чӀукӀат. Дос кин абулан, дос жакъа дуца кколеб къадар лъуланила весабазда тӀад, долъулго къадаралъ гьанибехун лъуланила гӀатӀгояб цӀул. БичӀчӀулев гури? ГӀендаб жиб-жиб къуй цӀала гӀендаб, жиб-жиб къуй, доб гӀатӀгояб цӀул, жиб-жиб къуй бакъвалеб, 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 бакъвалеб букӀинарищха доб? Я. Асда лъачӀого, лъачӀого, дагьдаккун, дагьдаккун, дагьдаккун. Яги гъолдаго бащалъуланила щиб жо бугевха? Масалан, рутлъул мугьал рукӀа букӀара цогидал мугьал рукӀаха, незаметный жалха, халлъулари жал. Цо-цо куку мукъсанабули, цо-цо куку мукъсанабули, цо-цо куку мукъсанабули. Гъодинаб букӀула тарбия, воспитание кьезе лъалел гӀадамазда аскӀове инигун гьабураб тарбия. Нилъер щиб букӀули? Голодовка объявить гьабула, ахиралда Махачкалада вугилан рагӀула щивабзе аятал аде цӀалула жундуз ккунх. Бегьулеб нуж гьаризе? Бегьуларо. РекӀеде ккара-ккара жо гьабулев чи цӀудурав вукӀуларо. Цо нижехъе хьвадулев цо мутагӀил вукӀана. Нуж гӀалимзабилин кӀалги букӀулаан сулха. Камераялъ бахъун гъос тӀоцебе Мади-хӀажиясул, хадуб нижерги бахъун гъос авалада. Цо хераб камераги букӀана гъосул, тукида къазабунан анкьица хӀалтӀуларев. Гьанже гъов вукӀана голодовка объявить гьабулев. Я, гъари, гьудул, кванай, хинкӀалги, гьанги кколев дунги амма гурила, жинца щибли гуйла жулин жалицилъ. Я, гъари, кӀалъай дур букӀула, цӀаларал чагӀазухъ гьанеккиз ккула абун. Неца хинкӀал кванайин абуру маха мун кваналаро. Алъу магӀна щиб? Гьанже гъов вихьана, гъове дежурствоялда вачӀарав Магьди-хӀажиясда. Васав нижеда ГӀали-хӀажи авила, дуца асе маларасуденца хӀамигӀан жуцин гурищил гьабулев вугевилан. Нецан щив гӀарес хӀами абура. Маларасуден вукӀун мухӀама, гьанже гъолъ къали букӀун муккулевха. ВахӀин кумуасда къали куналъул пайда гьечӀинаб сахӀиде бачун лъикӀинаб, бачуму сахӀиде. Ва хӀинкуму къулудаса сахӀиде рещтӀараб банкадеги рещтӀулин абила, бачуму банкаде. Къулудаса банкаде рещтӀар абила мугъа щибго кьечӀониги, хӀалтӀулеб батулин абила му, муцӀаги къан букьу тарама, анкьидасан щварамаха рагьизе кӀулев вукӀунечӀо муцӀа ва хӀинкуму кантӀа тав кьаралъа мугуйла мун муцӀикӀала хуматуму. БичӀчӀулугуре. Гьединал голодовкабазул иш лъикӀ букӀуларо, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамаз гьаричӀел жо гьаризен чи лъугьине бегьуларо, интернетала дорани хъвана тарал жо. فإذن цинги ينبغي рекъула أن لا يقدم على الطعام إلا بعد الجوع, вакъун хадув вачӀинила кванде, فإن الشبع يقسي القلب, гӀурцӀиялда тӀаде кванан, гӀурцӀиялда тӀаде кванан гьелъ ракӀ къусизабул, хасго къасе кванай беццулар. Нилъер щиб бугеб? 12-ялдаги режула шашликал. Гьаб Дагъистаналъул агьлу кваналеб бихьараб маха ккола, ал хвечӀо кинде хутӀулайин аб. Мисалалъе босани, цо чи хӀалтӀуца унтизави цо жо буго, гӀадамазул ургъелалъ унтизави цо жо буго, амма кваница унтизави цоги иш буго. БичӀчӀулугури? ТӀукӀа жо гьечӀо гӀадамазул кванай, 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 кванай гьеб куцалъ гурун буго. Гьеб рекъон букӀуларо чиясе. Цинги цояс бицана, жив цо тӀарикъаталъул, цинги ха, устарасухъ вугеб заманаялъ, дов устар лъазегӀан жинда досул вас лъаланил. Живго дагь устул нахъа кваналев вугеб махалъ, досул васас абуни, жинда гьаб соленый ухцер кванайин, алъ квен битлъин абулинав. ТӀаде вачӀаро дос абунил, битлъин гьабичӀони бегьуларебищинабилан. Я гурищха, битлъин гьабичӀони бегьуларебищинаб. Нилъер кинабго жо буго квен битлъин гьабизе условияби нилъеца создавать гьарул. Квен битлъин гьабизе. Квен гуро битлъин гьабизе ккола, гӀибадат битлъин гьабизе ккола. Гьеб буго нилъее къваригӀараб жо. ويمسك قبل الشبع, гӀурцӀизегӀан цебе квен нахъеги бусила. ولا ينتظر لذائذ الأطعمة والأدم, балагьунги чӀеларила кьер-кьерал тӀагӀамазухъ, гурищха, данде жалазухъ. فإن كرامة الخبز, чадил карамат хиралъиялъ, لا ينتظر به الأدم, ай данде жоялъухъ балагьун чӀеларила, чед гӀелила, чед гьечӀони чи гъулила, гурищха, гьеб гӀелила гьелъул хиралъ. وينبغي рекъула أن يكثر في تكثير الأيدي, кверал гӀемер гьаризе. Гурищха? Кверал гӀемер гьаризе кванде. Итхафала хъвадулеб ккола щуабилеб том, 585-абилеб страницалда хӀадис, ну, загӀипаб бугониги, фадаилул аъмалазе хӀалтӀизабизе бегьунгутӀи жо букӀуларо, قال رجل: يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع, ниж кванадуйла гӀурцӀуларил гьаб нилъ тайпаха. فقال: لعلكم تفترقون على طعامكم, нужила жув-жув чи гъадаруги босун батӀа-батӀаяхъа чӀулев туйла кваназе. Гурищ? Эбу итхафа, нилъ гӀадинанха. Нилъ. اجتمعوا, данде лъейле маха гӀурцӀулила нуж. Гьел жакъа къуялъ гӀадамал гӀункӀкӀазе сверуна, гӀурцӀуларилха. ГӀурцӀилищхал цо гъадару букӀуларо салаталъейла, чурпаялъейла, щиб жо бугеб, чадиейла, мух-мухалъейла, гури, 50 гъадару, 450-ги букӀ. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Исламияб дин ккунани, кинабго вопрос решать гьабизе, ккечӀунани, гӀарац бугел гьардухъ гьабилъун рукӀизе руго. Бокьараб асабищ? Баракат бугеб гӀумруйищ асабищила, баракат гьечӀебищ? Нилъехъа гьукьун ихтияр. Ну, тӀаса бищизе кканани, гӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола, гьел жакъа къуялъ нуца кидаго абула. Сириялдаса вачӀараб къоялдаса нахъе вугев абулан, цо-цояз гъо мекъсаги бихьула, неца как будто цӀаларал чи критика гьавулев ругилан, неца критика гьавулар. Амма умматалъул къисмат тӀуцебесеб гӀалимзабазда бараб. Гьел ккола суружул азмина, заманиялъул чирхъал. Чирхъал сун ккараб махалъ хӀакимзабаздаги щиб бихьилеб? Руччабаздаги щиб бихьилеб? Лъималаздаги щиб бихьилеб? Бихьизе бугебиле? Абун гьечӀеблъидал ал-хӀукаму суружул азмина хъван бугеби? ГьечӀо, щайилан хъван вугел? ГӀалимзабийилан хъван вугел. ГӀалимзабаз чирахъ бакарма жиб-жиб жинди-жинда бихьула. Гурищха? Ну, цо столовалда ругони шведский стол, ханчӀо хирияб цо стол букӀулар кинабго бугеб. Къуркъбузе гӀунтӀун. Дов шведский столалда нуж ругеб макъ къасе чирхъал сумкан, нужеда боге квемихьизе рес бугеви? ГьечӀелъидал, гьеб маха нуж дол китайцал лахъалигун къоркъби кколатизе рух. Тук рекӀизабунани кинабго бихьула. Гурищха? Гьел гӀалимзаби ккола суружул азмина, гьеб дир рагӀи гуро, гьеб ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи. Гьел хӀакимчи какизе дие бокьуларо цин, гӀалимзаби какун гуро. Нилъеца цӀалулел маха один, два, три, четыре, пять, шесть, семь цӀалис ккеларищ, одинги тун, дваяле кӀанцӀизе бегьилищ, жакъа дида цӀаларун абулев вугин гӀадамазилан. Бегьилиле, гьеб ритӀухълъи кколар. Гьел гӀалимзабазе рекъоларо хӀакимзаби какизе. ГӀалимзабазеха. Цин гӀалимзаби смирноялда чӀун хадуб, доб единица эхетизабун хадуб гурищха? Гьеб маха перехайтаве алиф эхетун хадуб баяле. Алифги бегизабун баяле гьелъул магӀна букӀули? БукӀули гьеб букӀулариле? БукӀулар. Цин алиф эхетизе кколаха. Алиф хвархвач лъугьараб махалъ, би бегулинав най букӀулви? БукӀулар. Гьеб бу низам. Нилъего букӀуларо, ще кинасе букӀун жинда хъатӀичӀеб жух. Жинда хъатӀичӀеб жух. Дун хӀакимзаби кколев чи гуруго, гьез дие кьураб жуги гьечӀо, цинги ха, кьун гьезда гъоркье ккезе Аллагьас хъванги батуеги, жакъа лъизагӀан ккечӀев 56 харма, но ритӀухълъи цӀакъаб жо букӀун. РитӀухълъи цӀакъаб жо букӀун. Справедливость гурищха? Гьеб ккола бищунго, бищунго лъикӀаб жо. Гьеб махалъ хӀакимзабазегицин рукьулиги ратан. ХӀакимзабазегицин. Амма нилъ ханас ясалги гьарун, кинабго гӀайиб рехунги данде кколар. ГӀайиб камун гьечӀо, гьезулги гӀайиб, нилъерги гӀайиб, киназулги гӀайиб, амма гӀайибалъул начала щиб бугеб, кӀиабиле щал вугел, лъабабиле щал вугел абун лъазе ккола. Рукъалъул тӀоцебес гӀайиб иссуда, тӀагъурлъу рогъолъидал вугев. КӀиабил гӀайиб эбелалда, лъабабил гӀайиб васазда, ункъабил гӀайиб ясазда. Гьеб тартиб гурищ букӀизе кколеб? Я. Гьеб тартиб букӀизе ккола. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. وإن كان من أهله وولده, жиндир агьлу лъимал ругониги цо хӀечалдасан кваналил. فخير الطعام, тӀагӀамалъул лъикӀаб, ما كثرت عليه الأيدي, кверал гӀемерлъараб жинда тӀад. Гьелъ неца хъизамалдаги нуж ругин бокьун нужеего гӀакъуба-гӀазаб гьабулич, гьабщинаб посуда чурис. Гьеб махалъги гъозул руччабазул гъоб шаргӀалъул нухалда гьечӀеб жо гьабурама тӀаде бачӀула балагь. Гьеб мах гъоб гӀемераб посуда чуризеги кинха чурулеб? Ферийищ дой мерийищ тӀун хъваде? Я, химия. Гьеб маха добги кутакаласан химия чияс угьрибе анани, чиясе кӀудияб зарал бугеб. Бихьулеб цо тараб маха цуяб-цуяб тӀадабун, цуяб-цуяб тӀадабун, бачӀулебщинаб фитна бихьуледе? Я, бачӀулебщинаб фитнаха. Цо жода къулъун чӀуларелъидал, كان صلى الله عليه وسلم, жив вукӀана, لا يأكل وحده, живго цохӀо кваналаревлъун, قاله, Маликица абун гьединан. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев живила, жеги живгун, живго жиндав кваначӀила мадугьал аде ахӀун гуруг. Мадугьал ахӀунгицин жив чӀечӀила, живго жиндаго жив къанагӀат гуни кваначӀинаб. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вац. Жакъа нилъ дагь-дагьккун ине бу разлагать гьарун. Разлагать гьарун. Адаб Турциялда араб махалъила дос кафеялда рачани рокъор рачӀин бице лъугьа нилъерал исламалъул цинги гьаб димичиялъ авал, нилъер анибеги гъобго бачӀине буго. Нилъер анибеги гъобго бачӀине буго. ХӀакъикъаталда жакъа къоялъ бищун хӀалихьатаб тӀабигӀат ву нилъеда аде бачӀулеб, диналъул вацлъи хвезабулеб, гьал кафе бахъ диналъул вацал кване. Ще дица МахӀмуд рокъов вачиз бевларе кваназе, ще фуланав вачиз бевларев, ще дос дун вачизе бевларев. Досул лъималгун дир лъай-хъвай букӀизе, дир лъималгун досул лъай-хъвай букӀизе, ниж хвараб маха нижер лъималазул лъай-хъвай букӀизе бегьули бегьулари? Бегьула, цебе гьедин букӀана дох. Жакъа къуялъ гъоб гьечӀоха. ВачӀула, кафеялдасанго лъун валайзавула, яла рухӀилин гамха, лъугӀан. Ассаламу алейкум, валейкум салам. Гьеб маха доб хӀуб букӀуларо рукьиха. Рукьи букӀизе ккани рукьул мугьги рехун доб лъалъазе ккула, мугьги рехулеб гьечӀунани гъурущ рехун тулеб бугъбе. Гъущидасан жо кӀанцӀуларелъидал. Цинги лъалебги гьечӀунани кинаб рукьул может быть речь. Гурищха? Кинаб рукьул букӀине бегьулеб бицих. Автоматически нилъер рукьи ине бу цо 10 суналасан. Гьемахаги дов кванадулеб бакӀала мискинав диналъул вац кванадулеб цо сторона букӀина, бечедав кванадулеб цо сторона букӀина. Нужеда мугьажируназулги ансаразулги бечедал кванадулел, мугьажирун ансарал мискинал кванадулеб бихьа нужеда. БатӀаяхъаха, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу рес бугеб, тварин кванадулан, цинги рес гьечӀел, цугидал, цуги рахъал кванадулан букӀани, кидаго букӀичӀо. Кидаго букӀичӀо. Цинги гьеб жакъа нилъецаго гьабулеб буго нилъего щиб жо дару, нилъ хвеялъе руге, нилъ нахъе ккеялъе руге. Гьабугехъего кинабго нухда ккола. الفصل الأول, тӀуцебесеб фаслу, في آداب حالة الأكل. Цинги кваналеб хӀалалъулъ чияс цӀунизе кколеб. وهو أن يبتدئ بسم الله, Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьи буго. Жиги-жуги жакъа къуял тӀухьдуза хъвараласан батула لإيلاف قريش инги тӀаде цӀалун, хавф абун лъабго нух абизе, гьеб лъикӀаб бугин абун. Гьединанго цоги батула Халид бин Валидица радияллагьу гӀангьуя загьру гьекъолаго абураб рагӀи: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم абурабги, хасго нилъер гӀадин гьесие чури чурпадасан бакӀарараб квен бугунани. Гурищха, щай кагӀан бацӀцӀадго абизен лъугьаниги, жакъа нилъ хӀуралдаса гӀаги гӀицӀлъуларо, ал-Имаму АхӀмадица бицулеб хӀадис букӀиналъ Муснадалда жаниб, ахир заманаялъ риба киса-кибего тӀибитӀилила, хӀалтӀизабуларасе хӀур гӀаги щвечӀоги хутӀиларин абун. ХӀалтӀизабуларасе хӀур гӀаги, ха, бичӀчӀулгун жеда? ХӀур гӀаги щвечӀого хутӀиларин абун. Гьеб, مع كل لقمة في أوله, авалалда жиб-жиб цинги лукъма, жиб-жиб тӀалилъулаго абизе гьеб рекъараб гьечӀунани, авалалда гӀаги гъос бисмиллагьин абичӀо телар. وبالحمد في آخره, ахиралда Аллагьасе реццги абила, дугӀаги абила ахиралда ще. Гъоб нилъехъе бачӀиялъе сабаблъун ккарал гӀадамал гӀемерал рукӀула, цо диналъул вацас кьураб сайгъат букӀула, яги досул хъубуллъухъ вугони, дугӀаги абизе нилъеде кӀвез ккеларищха? Ккеларила. Бищун сурукъаб жо кваназе кванан ишдула хӀинчӀ гӀадин хутӀамус вахъун вихьармах. Данде кколел дина? Я, кколаро. Цере херал чагӀазул ракӀа рахъари букӀана. Гьаб русдал дибирлъи, гьаб догъо нухда бачулел гӀадамазул гӀажаибаб ракӀа рахъари, порядок букӀана. Порядок букӀана. Гьанже коммунистал заман бугони нижер русул къурбан къоялъ, къулгӀадан бакӀ букӀана, къурбаналъе хъулеб щинаб хӀайван гьулъуе бакӀарулан, херал чагӀаз ретӀун, чӀехӀиял тӀингъалги сорохъги ракӀарун, такбирги бачун, берцинго хӀузуралда адабал тӀубитӀулан. Гьабулеб жоялъул домаха гьукъараб букӀиялъ батле цо магӀна гӀин букӀана, ще, дол нилъер, дол умумул, цо сагъавщинавги чӀан, нахъе хутӀарал ругониги, дол цере рукӀарал камилалги рихьарал, дозиюл тарбияги щварал рукӀиялъ. Гьанже ругел гӀурцӀизегӀан кваназе кванадула, дугӀа-мугӀаги лъаларо, хутӀ бусун рахъунула, кверал чури, мерал чуриги эбги лъалар. 7 суман неца Сириялда, дида гьундир, 7 сунал жани кверал чурулев кӀиго-лъабго нуха вихьан азбе тӀукӀалъ бихьичӀо. Нуж буржил гьеб жоялда? Буржуларела тичӀунани дура цӀаларал гӀемералу лъалару хӀазе, хӀалелъун гьаризе бегьула, цо жал цӀалараб бакӀалда гьеб жо букӀичӀин абун чӀунха. А бугеб жо бугин абиз ккеларищ? Гури бугех. Кверал чури, мерал чури гьеб жо лъалеб жо гуро бугеб. Квералги чуризе ккула, чӀумалги тӀамизе ккула, радал бакъанида вирдалги гьаризе ккула, хвел-хубалъ хӀисаб-суалги гьабизе ккула, хваразухъе гине ккула, хасго гӀемер гӀарац щварма гуккичӀ вукӀиз гурищха? ГӀемер жо гьабизе кквемаха букӀула лъикӀаб дабагъ, жиндиегоги лъикӀаб, гӀадамазеги лъикӀаб гурищха бугеб? ГьечӀунани гӀебеде витӀар гӀущтӀур кьадинасул цӀаларо чи вукӀула, щибго жиндасан халкъалъе пайда гьечӀо. Гьелъ ккола гъол гӀемерисе гъо молодёжь Мекъияб сектаялъ иялъе сабаб, ще гъозул дабагъ гьабун гьечӀеблъидал. Гъол кӀвекӀун гьечӀеблъидал. ГьечӀелъе гъол кӀвекӀун инчӀо чара щигъо. Рес гьечӀо, недоделанный жуялъ цо къуялъ жиндирго некачество бихьизабичӀого. Рес гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. وبالحمد في آخره. وحسن أن يقول, жинца абизе рекъарав, بسم الله في كل لقمة حتى لا يشغله الشره. ХъагӀиялъ, хъантӀиялъ гъов гъафулав вичӀугуз, машгъулав вичӀугизе, бисмиллагь, бисмиллагь. Сундасан? عن ذكر الله تعالى, Аллагь рехсиялдаса машгъулав вичӀугу вукӀиз. فيقول, жинца абила, في اللقمة الأولى, тӀуцебесеб лукъматалъулъ. ТӀуцебесеб лукъматалъ, بسم الله. وفي الثانية, кӀиабилелъулъ, بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الثالثة, лъабабилелъулъ, بسم الله الرحمن الرحيم. Гьедин абизе рекъолил. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицулеб хӀадис ккола, аварагас абун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цуясда кванаралъ кванаян дос абун кӀуларинан, кӀулебги букӀун чӀухӀун. Доб къуялдаса нахъе досда кӀалибе квер бейзе кӀвечӀин буго. БичӀчӀулеб гуро жеда? КӀалибе квер бейзе кӀвечӀин абун. Гьелъ кӀванагӀан кванилъ адаб цӀунизе ккола. Кваналаго лъикӀаб хабар бицизеги руцӀцӀун чӀун рукӀизе гьечӀо. Ниж Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммад аскӀов кваналев вугеб заманалъ дос абуна, лъикӀаб хабар бицизе гьукъун гьечӀо, дир лъимал, гӀажамиязул тӀабигӀаталдасан жив чи гӀунизеги гӀунун кванай. Гурищха, уп гьабичӀо. Амма хабар бицулевин абун релъанхъун, гӀадул махсараби гьарун, гьаб гьабун, доб гьабун, гьебги бегьули? Бегьулар. Кванаялъулъ дуца хӀузур цӀунанани, Багьаудин Накъшубандияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, какилъ хӀузур цӀунизеги бигьаяб букӀуйла. БичӀчӀулеб гури? Кванаялъулъ хӀузур цӀунанани, какилъ хӀузур цӀунизеги бигьаяб букӀулин. Гьабулеб квенги рацӀцӀалъиялда гьабизе ккола, какичуриялда гьабизе ккола, хӀузуралда гьабизе ккола. Сириялда ниж цӀалулел заманиялъ нижехъа вачӀана цояв дова цӀалулев, гьанже имамин вукӀинарищ дов кӀудияв чинанги. Нецц абун гьадинан цинги квен цо кутакаб гьабизе рес гьечӀинха, цо неццаго гьабизе кколев вукӀун гьаб добинав. Дос дуба гьаниб бицун буго, как будто каки хварамах неццо мункараб жо гьабураб хӀисабал. БитӀараб аварагас абураб хӀадисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб гӀаммаб халкъалъе бугеб, амма букӀарав чиясда лъала, какичуриялдаги хӀузуралдаги гьабураб квеналъул асар батӀияб букӀулелъи. Гьелъ гъоб цӀаларав чиясда лъалеб гьечӀони кӀиялда гуркьу батӀалъи, дур гьанир ругел хӀадисал рицизе гъов лъугьулев вугунани, гӀаммаб куцалъ жал ругел, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀан гӀаммаб куцалъ халкъалъе шаригӀат малъизе витӀарав. Гурищха? Хавассазулги буго, хавассул хавассазулги буго, гӀаммазулги буго, гьечӀунани нилъеца Закариял Ансари мекъса гьавизе ккола, Ибну ХӀажар Гьайтами мекъса гьавизе ккола, Халиду Багъдади мекъса гьавизе ккола, ЧӀахӀи ГӀализа мекъса гьавизе ккола, гьанже цо аватиз ккола, кутакав чи гурищха? Цо аватиз ккола. Дол чагӀазги доб щибго лъачӀо гурелъидал абура. Какичуриялда, хӀузуралда гьабураб жоялъул асар батӀияб букӀула, гьеб жо лъазе ккелари гӀадамазда. Ккелия ккеларива? Я. БукӀулеб батичӀунани, бичча лезгинкаги абеха, гурищ вуги алъ асар гьабуларин абун. Ццин бахъарав хӀалалъулъ гьабунани гъолъулги асар гьечӀого букӀулар. Гьелъ Багьаудин Накъшубандияс, къуддиса сирругьу, ццин бахъарав чияс гъудлъунани гъоб квенгицин кколароанила. Гъоб квенгицин кколароанила. ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, тӀабакъаталда хъвадулев ву, ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясухъе Хизри гӀалайгьиссалам вачӀараб заманаялъ гъос гъосда цебе квен лъунила гьаб бугин жинца, хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишаталъухъ гьабураб квен гъос кунчӀила гъоб. ХӀалалаб бацӀцӀадалъ гьабураб бугониги, гьабулев чи какичури гьечӀев вукӀун вугин абун. Гьанже гъол чӀехӀе-чӀехӀел гӀалимзаби нахъеги рехун, дица гьанже жакъа вуги дунги дун тароги гӀундукь усейилан хъвараб бакӀ бугеви? Бугевиле? Кида уцин гьечӀо. Гьеб ШугӀайб Багинат тӀабакъаталда хъвадулев. Багьаудин Накъшубандиясги абуланила, какилъ гьечӀеб мехалъ, какичуриялда гьечӀого цӀа бакараб квенгицин гъосда лъалани. Дида лъачӀогойин абун лъалел гӀадамал ругелъидал хале. Цебе цо чанго сунат цеве гьабун букӀарай, гьал цо кверазе биотика ругел чи ругин, лахӀлъизабелабил. Гьанже мухъалъ хьвадулев гьав цинги биотиказухъе. Я, ругури хьвадулел. Цинги гьав биотика гъозу кведа рукӀиз биарум, азу рекӀеде букӀиз бевлари биотик. Я, бевларивле, то тукхаг. Я, бевлари букӀизе. Цинги щибила лъаларел руччабазда иман лъулеб буго, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазда иман лъулеб гьечӀо. Доз абура мекъса рикӀкӀулеб бу. БитӀара букӀулеби? Я, букӀулиле? Кидавцин букӀулар. Гьелъ нахъе габил гьаб гӀелмуялъе гӀакълу къварагӀула. Нуца гӀакълу гьечӀо чияс гӀелму малъуги. БитӀараб трассада машин бачизе букӀарасда руччабазе кӀола. Поворотаса машин бачизе ккани къварагӀула гӀакълуги гӀелмуги. БичӀчӀулугури. Гьел чи улеб махалъ, нилъеда цере тарихалъ рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазда дандегини бегьулар. Фукъагьазул жодорго калам букӀула, Аллагьги лъалеб, напсги квегӀарал гӀадамазул жодорго калам букӀула. БичӀчӀулугури. Дозул буго гӀаммаб халкъалъе бугеб калам, гьазул буго хасаб халкъалъе бугеб калам. БичӀчӀулугури? Я, хасаб халкъалъе бугеб калам. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъул батӀалъи лъачӀунани щибго баракатги букӀуларо. ГӀелмуялда баракат лъезе ккан гьагъаб нецц абулеб жо лъай шартӀ бу. Гьелъ хъвадулев ву Ибну ХӀажарица, нилъеца Ибну ХӀажарал, Ибну ХӀажарал цохӀо, Ибну ХӀажар фикъияб тӀехь гурун гӀадамазда бихьулар. Гурищха? Ибну ХӀажарица хъватулеб бу Фатавал ХӀадисияталда гъого Ибну ХӀажарица: «Ман анкара гӀала суфияти», суфиязде инкар ккун щив чи вугониги, «ла янфагӀуллагьу бигӀилми», Аллагьас гьев чиясул гӀелмуялдасан баракат лъуларинаб. Дагъистаналъул гӀалимзаби гӀемерал рукӀана, амма баракат лъурал дагьал гурун гьечӀо. ЦӀарал руго, баракат лъурал дагьал гурун гьечӀо. БичӀчӀур нужеда? Баракат лъурал дагьал гурун гьечӀо. Мисалалъе босани ХӀусуса Нажмудин. Бачу нужее мисал. Жакъа къоялъ Нажмудине щиб баракат бугеб? Суал буго нужех. Бице дие. Щиб тӀехь дуца цӀаларав Нажмудин? Нуца щиб тӀехь цӀаларав Нажмудин? ЦӀализе жуго гьечӀелъул гъосул цо гьадинал стихаби гурони, элги гъосда жиндаго ричӀчӀулар фасахӀалъиялъ хъварал. Гурищха? ТӀад шархӀги лъицаго гьабун гьечӀищ акъвали щвезегӀан. ТӀад шархӀги лъицаго гьабун гьечӀищ. Амма ШугӀайбу Багиниясул тахмис, ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтазда тӀад хъвара пайда бусаруби? Бусаруби пайда? Миллионухалъ бусана. Чан чияс гъоб цӀалараб? Чанго нус-нус чияс цӀалана. Гури бугевха? Чанго нус-нус чияс цӀалана. ШугӀайб Багиниясул тӀабакъаталасан пайда бусаруби? ГӀадда бицата тӀехь буго. ГӀарабазги цӀалулеб, гӀажамиязги цӀалулеб. ХӀасан устарасул тӀухьдуз пайда бусаруби? Я. Бусаралъидал, жакъа къоялъги Турциялда ругел гӀадамаз жодо тӀухьдузда накълаби рехсулев. АхӀмад Жубайли абун дос жин тӀухьдузацин рехсулев накълаби. Бусараби пайда? Чан тӀехь бугеб, чанго тӀехь буго гӀарабалъ хъвараб. Нилъее звезда гуро къварагӀун бугеб, нилъеда звездаялда гъоркь цӀад къварагӀун буго нилъее. БичӀчӀулев нужеда? Я. Звездаялда гъоркь цӀад къварагӀун буго. Узун-ХӀажи. Дица какунаб гуро, какуни ккезе гурин. КигӀан кӀудияв вугониги, жакъа къоялъ дица щиб пайда бусуг Узун-ХӀажиясдасан? Бице. Щиб пайда бусуг? Де къварагӀун жакъа дица бечӀчӀулеб гӀака. Жакъа. Щиб гӀака дица бечӀчӀилеб? Гурищ, гьав ГӀубайдулла цӀехела. Щиб гӀака бечӀчӀил ГӀубайдулла? Дуда цӀехелеб мух. Гуру, де бечӀчӀей жукье баракатха, нахъе хутӀулев вукӀиз ккеларищ хеле? Дица щиб пайда бусилеб? Суал буго дуеха. Гьав имам Гъазалиясул бугоха, Мухтасару ИхӀя, Мустасфа, живго ИхӀя, гӀемерал тӀухьдул руго. Щиб дица жакъа пайда бусилеб? Кьех. Щиб жакъа пайда бусума, дин бусара, дин биччараласа 25 сунума? Щиб пайда бусун бугеб? Ургъулев вугавха, гӀаде кколаруго. Я. Танбигьу Саликин гӀажамалъ хъвараб буго, Мавраевас кьабур, гьечӀи ХӀасан устарасул. Коммунистал заман чангияс цӀалараб. Хуласатул адаб гӀажамалъ хъвараб бугеви? ГӀарабалъ хъвараб бугеви? Хуласатул адаб гӀарабалъ хъвараб бугеви? Буго. МахтӀутӀ буго. Ва гьединанго, Аль-Буружу Мушайяда бугеви? Буго. Цинги цоги-цоги гӀемерал, Сифрул Асна бугеви? Талхису МагӀариф бугеви? Дуратул Байда бугеви? Гьанже цогида бугеви? Буго. Баракат букӀиз ккола жо жан. ТагӀассуб ккола къанккун цо жоги чӀе. Де къанккве гуро къварам, де гӀака къвараму рахьдала. Дун бече вуго, гьел гӀачиязда хахдуле. БичӀчӀулев гури? Де къвараму рахь. Де бурёнка гуро къварамуге. Не молоко нужен. Молоко нужен. Бокьаразе кьули суал бодецебха. Амма къанккун цо жоги бугелъун гьабизе лъугьи. Гьеб битӀун букӀулеби? Я. Гьелъ нужеда батӀа бахъисла баракаталдаги баракат букӀунгутӀиялдаги гьоркьоб. Гьеб махалъ руго нуж гӀакълу бугеб гӀадам. ГьечӀо нуж руго замана дубе-гьаниб бачулеб мусор. БичӀчӀана гури? Гьуруца дубе-гьаниб бачулеб мусорха. ГӀадамазда кколеб лъикӀаб жуйин абун, завил гӀукъулазда жаниб жиб мусорлъун бугеб. Нахъеги абулев, дица я Узун-хӀажиясда абулев жо гьечӀо. Я чи дия цере рукӀарал чи, де къварам жакъа дица пайда бусизе жо. БичӀчӀулев гури? Ибну ХӀажар ГьайтамиясФатавул ХӀадисиялда хъвадулев чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби чанго томал хъварал, гъозул тӀухьдуздасанила щибго баракат гьечӀила гъозул тӀухьдузда СагӀдуддин Тафтазаниясул барашуркада лъураб. СагӀдуддин Тафтазани вукӀа жинца гӀакъидаги битӀараб ккурав, шаригӀатги битӀараб ккурав, тӀарикъаталъул нухги жинца битӀараб ккун гьебги признавать гьабулев. БичӀчӀугун жеда? Гьелъ гьунила гъосул барашуркада нилъеца цӀалула Изгьарилан тӀехь нахӀвиялъул. Изгьар хъварав чи тӀарикъаталъул чи вуго. МухӀаммад Къарахъиясул тӀехьалда баракат кин лъураб? Гьединго МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул тӀехьалда баракат кин лъураб? Фатав ЧӀухъи. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул вас вукӀарав МухӀаммад Мирза Мавраев Буйнакскиялда гьабщина тӀехь кьабурав Дагъистаналъе гӀелмуги нахъе цӀунарав тӀухьдузул рахъалсан. Щай гъос баракат лъурав? Гъосул эмен МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи вукӀун, гъосул гӀелмияв эмен МухӀаммад ТӀар Къарахъи вукӀун, гъосулги тӀарикъаталъулги гӀелмияв эмен Жамалуддин Гъумукъи вукӀун. Имам Шамилда цадахъги вукӀун. Лъун буги баракат? Лъун буго. Амма цогидазда гьаб лъулархъ. Неца кидаго абула. Чанги чи рукӀана гьавекалъги цо-цояздехун тенкела къацандил. ТенкечӀо къацандичӀо дов чия жинда бажару хӀалтӀи абуна исламалъ. Чанго тӀехь хъвана гурищ вуге. Ле, айюгьал гӀалим, дуца щиб хъван буге? Дуца щиб хъван, барашурка хъван бугищ дуца гьечӀелъидал? Бр-бр-бр-бр-бр-бр бице букӀарасда кӀула. Бр-бр-бр-бр гуро къварагӀун буге, къварагӀун буго хӀалтӀи. Нахъе хутӀулеб, баракат бугеб хӀалтӀи. БичӀчӀун жеда? Я. КӀиго жо къинлъула, цогьеги къинлъула, цогӀиги къинлъула. Гурищха, къинлъи халабунха. Амма баракат сундалъун букӀулеб? Я. Оха, гӀияздалъун букӀула. Амма къинлъи халабун, къинлъана, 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 хъвани. Гурищха, исписукала щиб букӀинеб? Гьал чиял гӀемергицин рукӀизе бегьилаха. Къинлъана, къинлъана, къинлъана иламха. Эмаха баракат лъураб сунда букӀулеб? Я, яда букӀул. Гьелъ дир гьарибу нужеда, нужеда батӀа бахъилъе баракатги баракат гьечӀолъиялдаги гьоркьоб. Гьебмаха кӀула нужеда гӀелму нухда бачизеха. ГьечӀунани гьаб Ибну ХӀажар найзуслъаниги нужее гьелъ гьабги кьулар. Гьабги кьулар. Цо русулъе щвана дун цогидаб нациялъул, магӀарухъ вугема. Неца дов васасда дов вукӀана доб русдал имам. Досда абунес: «Я вас, нуца гӀемер дагӀба балин, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар. Дие цо жоялъул интерес бугин, ГӀали». ГӀали букӀана асда цӀар. Жуг интересный чи, жакъа дидехун цӀар рукьиги вугев, цинги махсара хучӀалъул чи абураб жуги нецав жо осда квешги бихьулар. ГӀалилан нецав осдаха. ГӀажаибал чи руго вас нуж. Ибну ХӀажар гуреб нуца бицун жуги букӀуларин, жиги нужер гӀалимчи гьечӀин, гьаб килищ гӀадинасеб брошюрка хъварухъ. ГӀалимчи гьечӀин нужер, килищ брошюрка хъвар. Гьават, бицулеб жо кӀуде букӀул нужер, амма хъварун жо цогӀаги тӀехь гьечӀин нужер. Ас бачӀана бахъунди гьадинаса тӀехь, асго ГӀубайдуллагьил мутагӀилги вуго цадахъ. Гьадина тӀехь буго тӀеренаб. Мухъазда гьоркьоб гьадинасеб расстояние буго. ХӀарпал руго гьадада. Дун велъана асухъа, гьабищи дур тӀехьилан. Ав жугого велъанхъан дия цадахъ. Гьебищ баракат? Я. Гьеб вацал нилъее лъазе кколеб жо, чӀехӀе-чӀехӀиял погоназде дагӀба бараб махалъ, дол погоназда гъор кӀуди-кӀудиял, гурищха, военный часталги рукӀине ккола. АлхӀамдулиллагь, гьаниб стройбатал служить гьанунги, армиял служить гьарурал, гьел жал ратӀа-рахъе лъарелъунги гьарурал. Цинги, амма цӀваби чӀехӀиял руго, цӀвабазда гъур цӀунцӀрагицин бихьулебги гьечӀо, битӀун букӀулеби? Я. БукӀулева? БукӀулар. ГъуртӀ жо бихьизе ккола. Хадубехун хъвалеласан ккола ал-Имаму Гъазалияс: «ويجهر ليذكر غيره», тӀатун абила, бисмиллагь абун цогидасда рекӀеде щвезабизе. «ويأكل بيمينه», кванаралъги кванала, «ويبدأ بالملح», цӀамудалъунги байбихьила. Цо-цояз абула хӀадисила, гьабила, добила, гъобинаб. Ле, хириял диналъул вацал. Фикъгьияб хӀукму бусула фукъагьаздасан. МухӀаддисуназдасан фикъгьияб хӀукму бусуларо. Нахъеги абулеб нужеда. ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу бичӀчӀиялъул гъварилъилъун рикӀкӀула дица. Цо зикру-баян гьабулаго Танбигьу Саликиналда тафсиралъул тӀухьдузул накълаби рачун хадуб гъос хъвалеб бу, нилъеда амру гьабичӀила муфассируназдаги мухӀаддисуназдаги нахърилълъайин, нилъеда амру гьабунила фукъагьазда нахърилълъайин, цинги рехсулел руго ункъабго мазгьабалъул фукъагьаз абураб хӀукму. БичӀчӀулеб нужеда? ХӀадис гьадинабу, хӀадис дадинабу, я дир диналъул вац, я мун гуро агьлу гьеб хӀадисалъе, я дуда малъарав гуро агьлу гьеб хӀадисалъе. Дуда гӀанжу лъалеб букӀичӀищ, вац, чӀехӀе-чӀехӀиял ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабазда? Гурищ гьа? Чанги хӀадис букӀизе бегьула загӀипаб, чанги хӀадис букӀизе магӀнаялдалъун бугеб, чанги гъоб хӀукму букӀизе бегьула сахӀабиясдасан бачӀараб. Азарго батӀияб жо бу, гьеб кинабниги фармацевтикайищ гъола абулеб, гьеб дараби рахъулеб бакӀалде инеги ун дару бахъизе мун агьлуйищ вугев, дуда сагӀан лъалареб махалъ бихьинабги цӀуябги батӀа бахъизе? Бейли, вацал? Я. Бегьуларелъидалха. Цояс абуна, кӀиго бурут бугилан, цӀуябаб дие кьулев ана вас. ЦӀуябаб диеха. Машинада лъулеб мах ахӀделевла ил аб цӀуяб букӀун гьечӀила, бихьина букӀун бугила. Я, гьединал мухӀаддисал жакъасеб къуялъ хӀукму цо жоялъухъ балагьун бусуларо. Гьелъ Ибнул МуфлихӀица Ал-Макъсадул Аршалдалда азаралда хадув мухӀаддис рехсулев вуго фукъагьазда нахъвилълъарал имамзабазда. Субкияс ТӀабакъату Субкиялда 1400-ялда хадув рехсулев. Гьанже рукӀаби, нилъги рукӀиз белгьунди рукӀи бейларищ, вац? Я. ХӀадис, хӀадис набичӀо фукъагьаз нахъвилълъун бейлари? Нилъги цо кутакал жо лъаличи гурелъидал вукӀел. Бищун квешаб жо буго, цо гӀараб улкалда кӀиго лъалбан, лъабго лъалбан ани рачӀула, цо кӀудиял шейхзаби гьариз. ГьечӀо нилъ шейхзаби, бичӀчӀулев вила? ГьечӀо, нилъеда жо лъаларо нилъеда. Лъаларо. Лъалеб букӀарани, цо-цо тӀехьаги гӀарабалъ хъвалан. Яги цо шаригӀаб хӀукму хъван кьелан гӀарабалъ, пулана хӀукму бачӀана, пуланав абун. Лъаларелъи нилъедаго лъаялдаса кӀудияб жо щибго гьечӀо. РачӀа нилъ азул тӀохьдуе цӀалун букӀиз, аз абу-абурабги гьабун лъигечӀи? Я. Нужер кин бакьилеб? Гъоза нахъе илъан лъикӀ букӀ. Цинги. Дамаский университеталда ункъаб курса цӀалулан современный тӀухьдул, цо старинный тӀехь гьечӀого. Абу Нуралда, аб Сириялда цӀаларалго гьанир, 90% хасертала, букӀана жакъа рачӀаби дихъ. Абу Нуралда цо тӀехь букӀана гьунди ГӀумдату Саликин старинный цӀалул, хутӀарщинал современный тӀухьдул. Современный бища бикӀараб жуги цӀалун Дагъистаналиги вачӀун жагьилзабазе Шайхул Ислам гьавун лъугьулуй? Лъугьулия, лъугьулищ, вац? Кидавцин лъугьулар. Кидавцин, дуба бугеб хӀакъикъат щай гьаниб бицулареб? Я, бицуларо, ще доб бицанани, ал жагьилзаба Шейхул Ислам ну кколарелъидал. Ле, аз гуро дун кквезе кколеб, дун Аллагьас кквезе ккола. Дун Аллагьас кквезе ккола, Аллагьас кквезе ккола. Египеталдаги гьебго жоха, цогидаб бакӀалаги гьебго. Современный лъурал тӀохьдул, гурищха, ращара кӀарарал, цинги авал-ахир лъалареб. Доре гьанире ун цӀалун гурони, цо херав чиги ккун гьаб-доб гьабун гуронани, дова цӀалулеб заведениялдаса эвги щолареб. Гьел гьадинан цӀалулеб Мухтасар ИхӀя азарго нухалъ лъикӀаб буго современный дора гьаниса бакӀа башараб жоялъ. Гьеб буго бурёнка, гьаб буго, гурищха, ал-Имаму Гъазалиясул кинаниги процентал ругеб рахь, нахдала жирный. Гьасул рагӀиялъе къавлун букӀула, амма жакъа ругезул рагӀиялъе къимат букӀули? Я, ще букӀулар, щайгурелъул исламалъул хӀукумат гьечӀого, цензура гьечӀого, хал гьаби гьечӀого, контроль гьечӀого, букьарас букьа-букьар гьабулеб букӀун, гьазул заман буго исламалъул цензура букӀараб заман. Цензура букӀараб заман. Цензура бугеб заманиялъ цебе коммунистазул заманиялъ букӀана знак качества, товар лъикӀаб букӀана, знак качества гьечӀеб нилъер товаралъухъги балай. Гурищ бугеб? Нилъер товаралъухъги балай. ويبدأ بالملح ويختم به, гьелдалъун тӀубазеги гьабила. ويصغر اللقمة, лукъмат гьитӀинабила. ويجوز مضغها, гьеб чӀамизе бегьула. ولا يمد اليد إلى الأخرى, дубе гьанибе кверал регьиларо. ما لم يبتلع هذا, гъоб кӀалев вугев хӀанчӀун гурого. أن لا يذم مأكولا, кколеб жо какунгутӀиги ву. كان صلى الله عليه وسلم вукӀан لا يعيب طعاما قط إن أعجبه أكله, гӀажаиблъизавуни кваналан, وإلا تركه, гьечӀони тулан. Гьаниб цо къисаги бицин нилъеца нужее, цинги гьаниб чӀун тезе бу дарс. Дуре гьанире кверал ритӀиларила кваналареб мехалъ. Цо эбелалъул вас вукӀуну, дов вас витӀулев вукӀуну гӀухьбигун цадахъ. Гьанже гӀухьбигун цадахъ вас витӀулеб мехалъ, эбелалъ амуг, верехъа, дир вас, мун цӀан цӀодорго вукӀа, дол гӀухьбу тӀугцӀарлъулинаб. Гьанже вачӀун хадуб цӀехун эбелалъ, гьунищ дир василан, лъечӀин эбелан, амма цо рагӀини абулаан идаз. Жа гӀухьбуз букӀула гьадин гӀадат. ГӀемерисе гьал маладуял гӀухьбуса ккечӀвал, гьал гӀухьбуса ккезе колхоз гьагъузалъе гӀиги гьечӀо, умудаб рухӀ буржун зудубе, документалги гьарун. Гьанже дал гӀухьбуз вукӀула удуманилан чи кӀудев вехьха. Дав вукӀула гӀодов вукӀун чӀун король гӀадинан, вилълъа цо гьитӀинав вац, цо гьадаб нахъе баче, вилълъа гьитӀинав вац, доа нахъе баче. Асда цӀехарама ас гӀодов кӀаралъуго гьавулев вукӀун мудаб, кверал итӀунха. Гьанже дос абулев вукӀун асда гъуждул хала руц бакӀинавха. Ай, цинги хадуб рукъуве щвараб мехалъ вас эбелала тӀугцӀани лъечӀин, амма цо рагӀини абулаани дозилан гьаб рагӀи. Гьел кванда нахъаги гъодин чи вукӀинар. Кванда нахъа вугеб малъала нужер варагӀ. БичӀчӀун щведа. Шубгьа хӀарамаб бакӀала лъугьума чуругу нужеда лъала, лъала нуж, нуж жанибе улелъул ургъел гьечӀел чи рукӀих. Логика гьеб гурищ абулеб? Я. Лъугьума чулеб, торталъул тӀухъ балагьулев гвал, тӀукӀа жоялъухъ балагьулев чӀу тӀад бугеб. Цинги Алмахъалдаса ГӀабдурашидилан анцу чӀехӀиял гӀадамасан чи. Цо русулъе жал щвараб махалъ, досда цадахъ вукӀарас бицани же, кӀиго-лъабго къоялъ кваначӀоги рукӀун, кӀиго-лъабго къоялъ кваначӀоги рукӀун. Цинги цо мавлидалде кканила жал. Досул гӀадат букӀанила, цо даб жуба гъубараб бакӀ бугуна, дос абулан жинца дару гьекъезе ккулин, доб дару гьекъунгуни кваназе бегьуларин жо, доб дару рукъу хутӀунгила абулан дос. Вакъаро жинца лъумачанила дох. Лъумачани дох. Цо гъуд букӀанила гьадин кӀетӀезабула гъудха, гьадин кӀитӀ-кӀитӀ-кӀитӀилиги амун. Жинда гъов лъачӀила. Хадуб цинги я чӀумазул гьечӀила тату, кьижизавулила, гьадина хӀал бугила къаркъалаялъ. Гъос тӀабидал гъос амунила, доба кӀал дуца лъумачани лъикӀа хӀаласан, жинца дой гъуд кӀутӀизавулан гьадина, мун кантӀизе, мун кантӀичӀин. Дуда бихьичӀищин дора квен къачӀале жо абуле чагӀазул гьанис аде, жуго букӀин дозул кинабго гӀицӀ букӀанинав. Гури. Я, жуги вукӀичӀин. Гьелъ цӀаларав чи вукӀизе кканани, цӀаларав, бичӀчӀарав, цӀалкӀарав гӀемер жоялъул хал гьабизе ккола. БичӀчӀулугури? Машин хӀалтӀизе ккани, ходовой букӀизе ккола, мотор букӀизе ккола, смазка букӀизе ккола, электрооборудование хӀалтӀизе ккола, свечаби на ходу рукӀизе ккола, искра кьезечӀони, гъоб бензин гъоба жаниб къалигӀан лъугьине хӀалтӀуларелъидал, гьема къуй букӀула кьабула къватӀибе, дуйги гуреб, чияйги гуреб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьел ричӀчӀизе. Гьаб неца бицулеб жо, бичӀчӀулелги рукӀула гӀадамал, бичӀчӀуларелги рукӀула. Аллагьас нилъ гьареги гьеб бичӀчӀулесан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.